pomysł stworzenia duetu z Miłoszem padł w SOS Wioskach Dziecięcych. Dziewczyny zaprosiły, skojarzyły nas z Miłoszem i ja zawsze tak sobie myślę, że nie ma przypadków. Oczywiście wiedziałam, kim jest Miłosz, co robi, bardzo to szanowałam, natomiast mieliśmy dość mało czasu na stworzenie tej piosenki, zwłaszcza, że każdy jest w rozjazdach koncertowych, ale jak się coś ma wydarzyć, to się wydarzy. I powstała piosenka Korzenie i Skrzydła. Stworzyliśmy utwór, który ma zwracać uwagę na to, co w głowach podopiecznych wiosek dziecięcych ma prawdopodobnie. Znaczy ja to mogę sobie tylko to wyobrażać, ale podejrzewam, że słuchając opinii ludzi, którzy pracują w wioskach dziecięcych i ich zaangażowania jakby w odwrót tego numeru, to chyba trafiliśmy. Korzenie i Skrzydła opowiadają o tym, jak bardzo ważne jest dostać wsparcie, żeby iść dalej w życie, ponad dachy miast, ale również o tym, że do tego też potrzebne jest wybaczenie i spojrzenie z szacunkiem na te własne korzenie. Ten utwór ma zwracać uwagę ludzi postronnych na to, że takie coś się dzieje. Ma ściągać ludzi na stronę wiosek dziecięcych, ma się szerować, ma generować przychody i generować uwagę i pomoc. Takie są założenia tego utworu. Bo niektórzy podopieczni, niektóre dzieci mają właśnie swoje pierwsze święta, więc w naszych rękach jest to, żeby one były takie, jak należy. Najlepsze życzenia świąteczne, aby to, co wypływa ze świąt Bożego Narodzenia, czyli miłość, nadzieja i ta obietnica zwycięstwa i to ostatecznego zwycięstwa dobra nad złem, żyła w naszym serduchu na długo, długo po świętach. Życzymy sobie i światu, żeby uczył się od Was miłości, ciepła, oddania, a Wam życzymy wsparcia z każdej możliwej strony. Ja wioską życzę przede wszystkim jak najwięcej spokoju. Życzę im też wsparcia, które dają im ludzie. Życzę, żeby tego wsparcia było jak najwięcej. I życzę im tego, żeby nie zatracili czegoś, co jest w tej organizacji, w tym stowarzyszeniu najważniejsze, czyli gigantyczne serce. No i tak mam taką nadzieję, że te ludzkie serca się dla Was otworzą i że to będą przepiękne święta i cudowne wejście w kolejny rok. Moich skrzydłach wieje silny wiatr.